presentare questo lavoro che riguarda una messa in scena ispirata ai libri di Salvatore Niffoi. Abbiamo preso in esame, in esame scusate, abbiamo preso in esame circa una decina di romanzi e ognuno degli attori che vedete si è presa in carico un personaggio e diciamo, abbiamo fatto sì che questo testo letterario avesse una possibilità di messa in scena. La lingua che usate, usiamo quasi sempre la lingua sarda, anche la lingua italiana, abbiamo queste due declinazioni linguistiche. Non so se conoscete Niffoi, è un artista molto complesso, molto interessante, con un linguaggio molto particolare. Abbiamo cercato per quanto ci è possibile di entrare un po' nella mente, nella posizione di questi personaggi e gli attori hanno lavorato per qualche tempo su questo allestimento che è un secondo studio e speriamo di portare avanti. Vi auguro di buon divertimento. Grazie. Grazie. Moriresti che si dotto in noi, o esti scelti in su sentito nostro. Sa poverezza no è un vizio, sa bisogno moriresti un vizio. Ah! Chi è stue? Chi è stue? Batarò, batarò, macca, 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 e Miledda, la sei sallu, la sei sallu, la sai collana, la sa collana, ah, e Miledda, e Miledda, chi è stue? Chi è stue? Ego vidi arios ventos, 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 ego vidi arios ventos. Oh! Oh! Forza! Forza! Le più battini! Ognuno su posto su, forza! E mo tocca a tu, non tocca a tu! Tutti, ogni senti! Forza! Prepari questa cosa cosa tu! Commenta adesso, che non c'è pronto! Ma Ma purezzi! Non di essere amico! Forza! Non vi dite! Non vi dite tocca a tutti! Non vi dite! Il mio nome è Acab. La mia vita non mi ricordo. Ero piccolo quando sono imbarcato e ancora non sono sceso. In tasca avevo pochi soldi e niente a terra che mi interessasse veramente. E così, per combattere la malinconia e la tristezza, decisi di imbarcarmi. Ma no, quando dentro di me avevo un novembre umido e triste, quando mi fermavo, senza saper perché, davanti alle agenzie funebri, oppure mi mettevo appresso ai funerali senza sapere il perché. L'unica alternativa alla pistola era imbarcarmi. Sì, perché così regolavo, scacciavo la malinconia e regolavo la circolazione. Ma non mi imbarcavo come passeggero, no, perché il portafoglio non me lo permetteva. Io mi imbarcavo come marinaio e così venivo anche pagato. L'uomo è sempre stato attirato dal mare, dall'acqua. Pensiamo anche a Narciso. Vi ricordate il Narciso, no? Quel bel ragazzo che vedeva la sua immagine riflessa sull'acqua e per cercare di afferrarla ci cade dentro e morì. Ma sarà questa la chiave di tutto? Forse, forse è veramente questa la chiave di tutto. Forse è veramente questa. Si nd'est pesau su bentu. Nui batteus. Seus prontus. Pigava su bentu seus arribbaus innoi, in sa terra maladitta. Metaforu, tocat a tui. In sa terra maladitta nc'est sceti fragu 'e moti e fragu de tzrùfuru, innoi nc'est sceti genti mala, genti chi est portada a bociri e a si bociri. Ma ite, ite ses fendi? Ite totu custa tristura? Ite totu custa gana 'e morri? A rispettai sa vida! A rispettai sa vida! A rispettai sa vida! Ite ses fendi? Acabadda! A rispettai! A rispettai sa vida! A rispettai sa vida! Custa est una fèmina chi s'est spassiada cun s'unu e cun s'àteru. Custa est una fèmina ca dd'ant morta su pobiddu e imoi est circhendi giustìtzia. L'ho vissuto. Fraris po sempri. Adiosu Zosimo, ca no tenit prus ogus po ligi su contu chi apu scritu po tui. Scriiddu tui, adiosu, poita deu seu sceti bonu a ddu nai. Adiosu. Fradis po sempri. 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 Quann'era na figliulella, steva, teneva p' 'nnammurato nu bello Signor giovane. Starbuck, Ma cosa ci fa mamma fuori non dalla stiva? volevano. La riporti dentro! Accussì perdiette E sia l'amore sicuri mio. che sia chiusa bene, a due No, mandate! non Se non me bastano due, tre lascià, mandate! La non porti darmi dentro! sto turmiento. Tor- È chiusa bene, signor Starbuck? Benissimo, signor capitano. Perfetto, andiamo avanti! Ma questa donna, questa donna con chi è? Si può sapere con chi è? Melampo, Galdina, tocca la posata, tu sei pronto su. Forza, muove i sindi! No, no, aspetta, eh, tenevo tutta stanotte, no. Prepara totu beni. Ita cosa? Cosa papai poi? Anda beni. Setzidi, setzidi. Setzidi. No. No. Non depo ancora imperai. No. No. Mela. Eh, nara. A mei arrisu est scracàliu. Eh, candu femu piciocheddu, fintzas a s'edadi de dexi annus, arriemu a scracàlius chi non ndi podemu prus. Diaderus, a Eia, scracàliu. eia, ma poi, poi m'ant cosiu u' butonieddu me in sa camisa e de intzandus no apu arrìsiu prus. E tui, Galdì? Deu, deu non m'arregodu ita femu prima de is noi annus, non m'arregodu, dopu est stetia sempri sa propriu cosa, sempri sa propriu cosa, sempri. Mela. Nara. Narami. Ita iast essiri fatu chi m'iast connotu prima? Prima candu? Ma. Prima, prima, candu podemu ancora sonnai, candu podemu essiri un'atra. O fiast essi u'antra? Podemu essiri un'atra. Ah, ca su su postinu de Pirachefa ti fait diventai subitu u'antra. Ita ses fendi? Cicaus no, ti fatzu fai u'antra vida. Ma ita ses fendi no ddu podis fai. Eia, ca gei ddu potzu fai. Lassa stai sa vida a is atrus. Dd'apu sempri fatu. No si fait, Melampu, no si fait. Dai, scera, Callosi, ah? Ma Melampu, no si fait. Eia, ca gei si podit fai. Piga, Callosi, scera, scera, scera. No, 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 no diaici, no, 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 no. Ita ses fendi, no ddu prexas. Eia, ti fatzu diventai omini. Castiau custa. Ah, perché non torni ancora amore mio, ti sei innamorato di un'altra. No, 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 custu est troppu, custu est troppu druci, troppu druci, no. Ndi pigaus u'antra, aspetta pagu pagu, pigaus custa e. Ah! No, no non c'è nudda. Non c'è nudda, non si praxit custa, custa. Una litera puru scrita. Custa, custa, eh, senza scriri, custa est cosas giornalisticas. Allora, no, custa est tropu trista, sono caduto in depressione, no, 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 non mi praxit, non mi praxit, non mi praxit, immoi agataus cussa chi andat beni po tui, là. Eia, cun custa, cun custa fadeus, ah, custa andat benissimu. Mio amato, dalla finestra della mia stanza arriva una musica bellissima. Vuoi ballare? Sì, senti questa musica Ma deu no sciu baddai. Ah, ma no, mancu deu sciu baddai. Beh, andaus ca baddaus su propriu, non ti preocupis. Beh. Non est po tui, Galdina. No podis essiri un'atra. Est sa mala sorti chi at ditzidiu diaici. T'at cummente incadenau a custu logu. Cummente chi sa sola is crapitas siant spuntadas arrexinis e si siant cravadas in terra. Non est po tui, Galdina. Non est po tui. No. Galdì, teni sa vida tua. Non circhis de intrai in sa vida de is atrus, no est, no si podit intrai in sa vida de is atrus. Andaus. E pesendi su bentu, moveisindi, moveisindi! Depeus partiri! Papà mi mannai a faticà a do a casa d' 'o parroco d' 'o paese, ma chillo tutt' 'e sere steva Signor Stanca. steva 'mbriaco. Perché di nuovo fuori? Partene 'e bastimenti. Perché di nuovo fuori? Pe La terra ricacci assai dentro luntane. e si assicuri che non esca mai più. So' napulitano. Zitta! Su bentu nd'est calau e seus innoi, in sa terra de su frius e de su scuriu. Betaforu, ita tenis de nai? Tengu de nai ca in sa terra de su frius e su scuriu no crescit nudda, no crescit erba, no crescit nudda, mancu bestias. Sa genti no tenit asseliu, nc'est sceti tristura in custa terra, nc'est sceti tristura. Ma chi esistia Gesù Cristu? Ma chi esistia Gesù Cristu? Ma chi esistia Gesù Cristu? Ita m'iat a nai? Ita apu fatu? Ita femu pentzendi? A ci fuiai a fillu miu, su pipiu miu. Deu ia m'essi fatu cumenti at fatu cussa chi est andada a facci manna a domandai a sa Madonna de is Arrosas ita depiat fai. Is amigas dda narant, Nc'est unu chi t'agiudat e non nci pentzas prus! Ma issa no dd'at fatu, no dd'at fatu. Naramiddu ita depemu fai cun fillu miu, naramiddu ita depemu fai cun su pipiu, naramiddu. Narammiddu! Tui ca scis totu, narammiddu! Narammiddu! Una boxi una boxi m'at nau, Ma is fillus funt fillus! E tui? Narammiddu, tui ca scis totu e fais una gràtzia a sa dì! Custa est una femina filuda. Dd'ant mortu a su maridu. Est in circa de giustìtzia. Poita sussedi totu custu? Poita? Poita? Totu curpa de bosatrus! Totu curpa de bosatrus! Ma su tempus, su tempus at a pagai. Su tempus, su tempus. Tocat a tui. Pesalì. Maladita s'ora chi t'apu postu in su mundu. Maladita s'ora chi t'apu postu in su mundu. E tui, ita fusti pentzendi tui? Ti ses cuau candu est tocau a mei, berus? Ti ses girau a un'atra parti? Maladita s'ora! Maladita s'ora! Poita est chi as iscerau a mei? Nc'est tanta genti! A mei depiast scerai, poita dd'as fatu? Maladita s'ora chi t'apu postu in su mundu! Maladita s'ora! Maladita s'ora! Depiast scerai propriu a mei! Propriu a mei depiast scerai, berus? A tragai custu dannu mannu! Poita, mamma? Poita? Maladita s'ora chi t'apu postu in su mundu! Poita? Don Severino steva mbriagu assai, cu una rungulata pigliai 'a capa d' 'a statua d' 'a Maronna e 'a rumpette Signor Starbucks. e m' 'a dette in cunsegna Nuovamente. p'annasconnerla La e solita io storia. 'a mettette sotto 'o Di nuovo culunnetto fuori. vicino 'o pisciaturo suo. La chiuda dentro. La chiuda Te si dentro. fatta na vesta scullata Non co voglio più sentire cappiello, questa co voce, 'e signor lastre Starbucks! e cu 'e rose. Sì, signor capitano! Si nd'est pesau su bentu. Ddu intendeis su bentu? Est su mari. Depeus partiri, fortzas! Pigava su bentu e seus arribbaus a innoi, in custa terra, in sa terra de is arrexinis. Metafolu, ita depis nai tui? In sa terra de is arrexinis, donniunu, donniunu benit po connosci sa genia cosa sua. La sei sallu, la sa collana, Batarò, batarò, e minedda, e minedda, e minedda. Macca, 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 Ah, la sei sallu. Ah, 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 minedda, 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 minedda. Buongiorno. Buongiorno. Sto cercando un autista. Sta cercando un autista? Ce l'abbiamo, autista? Eccolo. Lei è un autista. Sono un autista, sì, sono un autista. Lei si ricorda? Mi ricordo la sua La storia. ricorda? Me la ricordo, me la ricordo. Io ho visto suo padre che uccideva sua madre e la buttava in mare. Poi ho visto un pescatore che l'ha ripreso e l'ha portato con sé. Usciamo da muro, usciamo da muro. Usciamo dal muro? Subipiu, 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 subipiu. Mi hanno detto di venire qui, perché qui c'era la verità. In questo posto c'è la verità. In questo posto c'è sempre la verità. Est pesendi su bentu. Si nd'andaus de custa terra. Signor Starbuck, signor Starbuck. Sì, signor capitano. Com'è l'umore dell'equipaggio? È molto giù, signor capitano. È molto giù. Molto giù. E il loro giuramento. Il loro giuramento vale quanto il mio. Siamo, siamo uomini di mare, non se lo dimentichi. L'equipaggio è stremato, signor È stremato. capitano. Sì, signor È capitano. stremato, è pagato per quello. Signor sì, signor capitano. Un altro giro di rum e li metta tutti zitti. Forza, Sì, signor capitano. andiamo. Dove? Su. Dove andiamo? Dove? Dove andiamo? Dove andiamo? Andiamo, andiamo dove ci porterà il vento e dove ci porterà questo mare maledetto. Che torna in noi, in sta terra maledetta. Metta fuori. Convidindi, metta fuori. Torra sa terra maladita. Torra, torra in noi. Zeus. Anche sa terra soverri dei cinguti di uomini e bestias. In noi, Zeus. Sempre in noi. Sa terra maladita. est tue? Chi est tue? Fradis po sempri. Fradis po sempri. Po sempri. Fradis po Po sempri. sempri. Fradis po sempri. Come fai a non piangere? Come faccio a non piangere? Come fai a non piangere? Come faccio a non piangere? Come fai? Come fai a non piangere? Come faccio a non piangere? Come fai a non piangere? Faccio a non piangere? Come fai a non piangere? Non tengo prus nudda. Mi seu siccada. Non c'è prus nudda. Seu cumenti un'arroga 'e linna. Siccu. Abruxada. Non tengo prus nudda. Non tengo prus nudda. Mi seu siccada. Bollu sceti unu praxeri de tui, non timast! E arriba la sora po tui puru. At pagau su chi depiast pagai. Pentzaddu beni. Pentzaddu beni prima de fai custu passu. Pentzaddu beni ca fortzis crasi no fait a torrai agoa. A bortas bociri non est pecau. A bortas a morri est bellu. M'era fattu sissant'anni, nun faticava cchiù. E na vota, pa via, virietti 'o bibliotecario, l'antico 'nnammurato mio. E isso mi dicette ca m'aveva sempe voluto bene e che mi vuleva spusà. E accussì io so' addiventata La chiuda, signor 'a Stato! mugliera 'e na perzona 'mpurtante Tre mandate, assaje, quattro 'o mandate, due giri di bibliotecario corda, d' 'o ma la paese. chiuda bene, O gli metta anche la sole catena, gli metta. mio sta Gli 'nfronte metta a anche la te. catena No! e un tappo in O bocca. sole mio sta 'nfronte a te. No! O sole, o Signor sole Starbuck! mio sta 'nfronte a te, sta 'nfronte a te. Si nd'est pesau su bentu torra, depeus partiri, moveusindi, dai! Custu viaggiu est durau pagu, seus arribbaus innoi, in sa terra de su speru. In sa terra de su speru nci funt cosas bellas. Sa terra de su speru est sa genti de coru bonu, est sa genti chi agiudat s'unu a s'atru. Totus s'arregordaus de sa genti chi patit. Deu m'arregordu de frari miu. Issu est mortu, ma s'at lassau su contu de sa vida sua. Issu est sempri acanta de is poburus, de sa genti chi no teniat traballu, chi no teniat domu. Oi puru nc'est tanta genti chi no tenit pani po papai, chi no tenit una domu aundi bivi e bivit in s'arruga. Nc'est tanta genti chi benit de dogna logu e chi si depit arrangiai po bivi. Ma si castiais in is ogus de cussa genti, bieis ancora is ogus de frari miu. Signor Starbuck! E tui ita ci fais ingui in pitzu? E ndi cabat de ingui a lestu. Fortza! Eh beh! E ita fai? Ti pigas su postu miu. Fortza de pressi! Innui sesi? Est peus de chi si no biri. E nosu no scieus nudda. No scieus nudda. E intzandus, ita E bessit de intzandus, nosu? boh. Su nuraxi est totu serrau. Est serrau totu beni? Totu beni. Immoi nontesta, ca no apu dromiu giai nudda, femu femu pentzendi u' contu. Unu, dus, tres, cuatru. No, una storiedda, U contu. Una storiedda. U contu. U contu, u contu. Ascurta eh, ascurta. Nc'est u caboni. Bic, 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 bic. Bic, bic, bic. Là, là. Ita ses fadendi? Nudda, nudda. Seu contendi su contu. Seu contendi su contu. Tui fiasta papendi. Capio? Fiasta papendi. No, là. Moi torraus a cumenzai. Su caboni. Bica. Bica. Sacchinu. Ma no apu cumprendiu nudda deu. Dda bis s'acchinu. Eh, apu biu. Candu ses a scuriu. Ita biu no? E pentzada, aici dda bis. Ddu pentzu. Apu pentzau. Su caboni. Pica s'acchinu. Ah, no ia fai. Ita dda fai. Uguali. Prova a pesai a papai, a bortas non nci arrennesci. Ah, aici, aici. Questo senza Ti praxit? Ti praxit? Mi praxit Ma questo senza Mi praxit meda, dopu però dda connosciu giai custa storia. Aspetta, aspetta ca dda torru a contai. Eh, u'atera 'orta? No. Po. Pensu, pensu. Ita si. Sa melodia chi bessit de foras. E no. Sa musica est vida. Non dd'apu Una intendiu musica. deu. Non dd'apu Una intendiu melodia chi bessit de foras. Non dd'apu intendiu deu. Non ses siguru? Seu sigura, seu sigura. Ei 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 ei, dd'apu intendiu deu puru, dd'apu intendiu deu puru, dai ca dai dai ca nci depeus bessiri, dai ca si ndi andaus de innoi, finalmenti seus liberus, aiò aiò, pinniga totu, pinniga totu. O seus abarrai innoi? 'Ois abarrai innoi? Sa torra a cumentzai su contixeddu? No no no, si nd'andaus. Medas annus funt passaus de candu mi ndi seu depia andai de sa bidda mia, po curpa de bosatrus, po curpa de bosatrus, poita no eis chistionau e non eis nau sa beridadi, po curpa de bosatrus, ca no eis nau chini est chi at mortu a maridu miu, po curpa de bosatrus, ma gei dd'eis a pagai, immoi, immoi sa genti dd'at a isciri su chi eis fatu e su chi eis acuau. Custu est su libru chi s'at a fai sciri a totu sa bidda mia chini est chi seis bosatrus. A mei est abarrau sceti un'amigu. Sceti un'amigu. A tui. A tui Arrivedora, mamma! Non c'è nudda de nai, c'è sceti de cumprendi. Mamma, anninnia a mi. Custus serbint po contai contus. Deu m'atopu puru, su contacontus. Donniunu tenit sonnus, pentzamentus, at connotu prexu e stocadas. Deu seu nasciu burdixeddu, m'ant pesau is mamas de coru bonu de su bixinau. Sa vida mia est stada bella, trumentada, ma bella. Deu su contacontus andamu a giru de bidda in bidda e totus m'abetant. Sa pratza prena, sa cresia sboida, beniant po ascurtai a mei is contus chi contà. Ita contus chi ndi beniant aici. Castiendi sa genti chi portat maranna. Aici, a bolu. Oh! In momentus de pàsiu asuta 'e una mata, castiendi una nui, unu pilloni, ascurtendi su bentu. Deu cun is manus sciemu fai, sciemu fai totu cumenti chi ddu connoscemu giai prima de nasci, sciemu fai totu e mi seu cresciu mannu e forti. Cumenti fadeis 'osatrus a no tenni prexu, mammas inveci de is fillus? Chi no ddus 'olint, chi no tenint prexu po is fillus, ma cumenti si fait? Sa vida est una, est bella e tocat a dda bivi. Deu su contacontus seu cresciu fillu 'e predi, fillu de su pecau e no sciu pregai. A cumenti est, a cumenti est a pregai, a cumenti est ca no nci arrennesciu a pregai. Ma deu, deu sciu contai, e a scì contai e a cumenti a pregai, t'allixerat su coru e t'acostat a su coru de sa genti e fortzis, fortzis t'acostat a Deus, fortzis t'acostat a Deus, fortzis. Ita s'apu fatu? Seis mellus de mei? Seis mellus de mei? Seus totu fillus de Deus! Seus totu fillus de Deus! Podit essi chi est totu innoi? O est sceti in su sentidu nostu? Sa poberesa no est unu vìtziu. S'abisòngiu podit essi unu vìtziu. dal maestro Armando Lecca. Grazie a voi.